This is one of those rifles besides the sniper that I'm very proud of. You've got to understand, when the Indian Army bought the AK-203, उसके बाद में सब ने बोला था कि आप प्राइवेट कंपनी इसमें क्यों इन्वेस्ट करेगी. मतलब पागल ही होगा कोई अगर वो एक 7.62x39 असॉल्ट राइफल पे काम करेगा. पर हमारा सिस्टम थोड़ा अलग सा था. हमने ये सोचा उस टाइम पे भी कि अगर आगे जाके if you're going to be at the mercy of the Russians or maybe some other country, then there is also an opportunity for us to break that. Right, sir. Right? If अगर कोई आके बोलता है कि भैया मैं आपके ऊपर सारा कंट्रोल लगाऊंगा, तो किसी और पे भी मौका मिलता है कि वो कंट्रोल को छुड़वा दे. सो वी सेड फाइन. मतलब 1 लाख राइफल तो मेरे को वैसे भी चाहिए नहीं था. ठीक है, 10 लाख तो दूर की बात है. ठीक है, हमने बोला चलो ठीक है, लेट्स गो आउट एंड पुट आउट द बेस्ट दैट वी कैन, एंड दैट इज व्हाट यू सी हियर. द P-72 is an AK killer, and it is not only an AK killer in India, it is a global AK killer. I can challenge anybody today, right, that if they can find a rifle which is better than the P-72, right, in terms of ergonomics, operating ease, and the way it is designed for military operations, right, I don't believe that the AK-203 is a great rifle.